da yw. Wel, bore da i chi gyd, a pawb sydd yn weladwy i ni gyd, a rhai sydd yn dod ato ni drwy'r gyfrwng y camera. Heddiw mae'n ddiwrnod heddwch rhyngwladol y Cenhedloedd Unedig, ac mi fyddan ni'n cyffwrdd ar y diwrnod yma wrth i ni mynd ymlaen gyda'r gwasanaeth. Cyn i ni wneud dim byd arall, gai wahodd Rhys ymlaen, a wneud i ledio'r emyn gyntaf i ni. Diolch o galon. Rhif yr emyn 433. O fenaid can, mawr har arglwydd Duw. Bydd lawen ynddo, dywaredwr yw. Yn nerthol io'r naeth bethau mawr i mair, am iddi gredu yn ei sanctaidd air. Bendigaid ffrwyth ei chroth a ddaeth i thran. Mae ef yn gryf, nad o'i ti ond gwan. Dy frenin yw, ni rhaid it fod yn trist, ac ni fydd diwedd ar deyrnasiad Crist. O fenaid can, boed it yn ôl ei air, bydd gaeth i'r arglwydd, gwynt y fyd fel mair. Mawr ha y tad a'r mab yn ddiwahân, ac arnat beinydd doed yr ysbryd glân. Rhif yr emyn 433.
Dau ddarlleniad sydd gen i y bore yma o'r Testament Newydd sydd yn archwilio hanes arwyddocaol o'r Hen Testament. Yn gyntaf o lythyr yr Hebreaid, pennod 11. Yn awr, y mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt, ac yn sicrwydd o bethau na ellir ei gweld. Trwyddi hi yn wir, y cafodd y rhai gynt enw da. Trwy ffydd yr ydym yn deall i'r bydysawd gael ei lunio gan air Duw, yn y fath fodd nes bod yr hyn sy'n weledig wedi tarddu o'r hyn nad yw'n weladwy. Trwy ffydd yr ryddhad Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle yr oedd i'w dderbyn yn etifeddiaeth, ac fe aeth allan heb wybod i ble yr oedd yn mynd. Trwy ffydd yr ymfudodd i wlad yr addewid, fel i wlad estron, a thrigodd mewn pebyll fel y gwnaeth Isaac a Jacob, cyd etifeddion yr un addewid, oherwydd yr oedd ef yn disgwyl am ddinas ac iddi sylfaeni, a Duw yn bensair ac yn adeiladydd iddi. Trwy ffydd a Sara hithau yn ddiffrwydd, y cafodd nerth i genhedlu plentyn cymaint ei oedran, am iddo gyfrif yn ffyddlon yr hwn oedd wedi addo. Am hynny felly o un dyn, a hwnnw cystal â bod yn farw, fe gododd ddisgynyddion fel ser y nef o ran ei nifer, ac fel tywod dirifedi glân y môr. Daw'r ail darlleniad y bore yma o'r ail o lythyr y Rhufeiniaid at y Rhufeiniaid, mae'n ddrwg gen i, pennod 4. Ac yn benodol o adnod 13 ymlaen. Y mae'r addewid i Abraham neu i'w ddisgynyddion y byddai yn etifedd y byd wedi ei roi, nid trwy gyfraith ond trwy cyfiawnder a geir trwy ffydd. Oherwydd os y rhai sy'n byw yn ôl y gyfraith yw'r etifeddion, yna gwagedd yw ffydd, a ddi ddim i'r addewid. Digofaint yw cynnyrch y gyfraith, ond lle nad oes cyfraith, nid oes trosedd yn ei herbyn chwaith. Am hynny rhoddwyd yr addewid trwy ffydd, mwyn iddi fod yn ôl gras, fel y byddai yn ddilys i bawb o ddisgynyddion Abraham, nid yn unig y rhai sy'n byw yn ôl y gyfraith, ond hefyd i'r rhai sy'n byw yn ôl ffydd Abraham. Y mae Abraham yn dad i ni gyd, fel y mae'n ysgrifenedig, yr wyf yn dybenodi yn dad cenhedloedd lawer. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Ydych chi blantos? Ydych chi'n oreit? Oes adnod gen un o'r chi? Bydd yr arglwydd yn damddiffyn rhag pob perygl. Bydd yr arglwydd yn damddiffyn rhag pob perygl. Diolch yn fawr i ti. A diolch hefyd Rhys am arwain yr emyn mor dda. A ni wedi reid emyn gwahanol i ti. A rwy'n gyniad. Ond da ni heddiw yn dathlu diwrnod arbennig. Diwrnod o heddwch yn y byd, da ni'n gobeithio. Ond fel da ni'n gwybod, mae bethau yn ôl drwg yn ambell i le yn y byd. Rydych chi bod am Gaza? Neu am rwla sydd wrth ymyl Israel yn y dwyrain canol yn y môr y canoldir. Ac mae yna ryfel neu mae yna wrthdaro o gas yn digwydd yna ar hyn o bryd. A da ni'n meddwl amdanyn nhw heddiw fel bob diwrnod ar hyn o bryd. Ond byddwch chi
cystal a helpu fi heddiw yma I gofio amdanyn nhw trwy siarad gyda Duw am funud, trwy gweddio, dy'n yn iawn. Felly, dwylo at yn gilydd, felly. Anwyl Dduw, rydyn ni'n gweddio dros blant Gaza heddiw. Helpa nhw I dimlo'n ddiogel ac iddyn nhw dimlo heddwch. Helpa ni fod yn garedig bob dydd. Rhoi ni ddewrder, ffydd a gobaith. Amen. Diolch I chi. O'n I wedi defnyddio gair yma yna. Dewrder. Ydych chi yn feddwl am dewrder? Be mae hwnna'n golygu I chi? Bod yn ddewr, ynddo? A be ydych chi'n ystyried, falle Martha, yw bod yn ddewr? Trio bethau newydd, dyna ateb da. Trio bethau newydd. Mae rhaid I fi fod yn ddewr pan dwi'n mynd at y deintydd hefyd. Oes. A gweithiau pan ydych chi efallai mynd I ysgol newydd, oedd rhaid chi fod yn ddewr yn doedd. Doedd. Felly, os o rhyw ffordd arall fydwch chi fod yn ddewr yn yr ysgol? Ateb cwestiynau. Ie, mae rhaid bod yn ddewr wrth ateb cwestiynau, yn dydi? A weithiau, mae rhaid ni helpu pobl da ni'n gweld sydd mewn traffarth ella. Ella bod rhywun yn bod yn gas efo nhw, hefyd. Dych chi wedi gweld hynna yn yr ysgol weithiau? Dwi'n cofio hynna digwydd I ni, a wedyn oedd rhaid bod yn ymateb ac bod yn garedig hefyd. Ond mae'n air arall o'n i'n awyddus sôn amdano fo, nid just dewrder, ond ffydd. O hwnna'n air mawr, dydy. Byr o ran mesur y gair, ond yn fawr o ran ystyr efallai. Os gennych chi rhyw fath o syniad beth yw ffydd? Dwi'n gofyn cwestiynau mawr I chi rwan. Peidiwch â phoeni. Ie, mae gen rwy'n ffydd bod rhywbeth yn mynd I ddigwydd. Dwi'n cofio deffro'r bore yma, ac o'n i'n ymwybodol bydd yr haul yn codi cyn pen dim, a mae hwnna yn rhywbeth da ni'n I ddisgwyl yn dydi. Mae ffydd yn rhywbeth da ni'n I ddisgwyl. Hefyd, pan ydych chi ar ôl diwedd ysgol, ydych chi'n weddol sicr ydych bod yna rhywun yn mynd I ddod i'ch nôl chi? Pwy di'r hwnnw neu honno? Fflir, ti'n gwybod pwy sy'n dod I dôl di? Dibynnu pa ddydd yn di, dwi'n siŵr. Felly dwi'n tybio fydd dad yn dod weithiau. Dyna wir? A weithiau mam. Ia. Felly mae hwnna'n rhoi ffydd I ni, bydd yna rhywun I ddod i'n casglu ni ar ddiwedd dydd. Ac un peth arall ydy, sy'n bwysig I ni fel Cristnogion ydy, a dyma pam da ni'n gweithio, ydy, byddwn ni'n gallu gweld Duw, da ni'n gwybod I fod o yna. Ac wrth weddio, da ni'n cael sgwrs gyda Duw, a dyna rhan o'n ffydd ni. Gair arall nes I ddefnyddio hefyd ar ddiwedd y weddi na oedd gobaith. Dwi'n rhoi pethau cas I chi ar hyn o bryd, oherwydd dwi'n gofyn pethau mawr. Be ydych chi'n meddwl am gobaith? Beth yw gobaith efallai? Gobeithio bod yna rhywbeth yn digwydd. I fi, mae fel ffydd i'n cymryd ni at y dyfodol. Mae o'n ein cario ni. Hwna di'r peth efallai sydd yn gwneud ni ddim isio rhoi lan, rhoi gorau ni. Rydych cofio mynd efo Emyr Griffith rhyw dro i'r ardd na sgen efo yn y rhandir. Athoch chi yna? Naddo? Wel, dyma o'n cymryd y ffrindiau chi o'r ysgol Sul a dangos o'r rhandir. Dyna beth yw efallai gobaith hefyd. Mae'n cymryd pethau bach fel hada, a mae'n reid o'n y pridd, a beth sy'n codi o'r pridd o'r hada yna.
planhigion da iawn. Ac felly mae emyr a bwy bynnag sydd efo rhandir neu phwy bynnag sydd efo gardd yn y crwys yn gobeithio ar gyfer y dyfodol. A da chi wedi clywed heddiw yma am cymorth Cristnogol. Da ni'n codi llawer iawn o arian i gymorth Cristnogol. A pam da ni'n neud hynny? Wel, da ni'n llawn gobaith y fydd yr arian yna yn mynd at achosion da mwyn datrys y problemau sydd y byd a cael heddwch. Felly dyna beth ni'n gobeithio am heddwch. Ond cofiwch, mwyn cael heddwch, weithiau ydych chi angen bod yn ddewr. Mae'n rhaid i chi gael ffydd ac hefyd mae'n rhaid i chi gael gobaith oherwydd da ni'n edrych am y dyfodol. Wel, diolch i chi am wrando mor astyd. Mwynhewch yr ysgol Sul ac ga i ddeud un peth arall. Mae gweld chi yma yn rhoi llawer iawn o obaith i ni gyd y fan hyn a diolch i chi am ddod o Sul i Sul arbennig. Diolch o galon. Fe barhawn ein addoliad y bore yma drwy gyd gannu rhif yr emyn 311. Cyffelu un i'm Duw, ni welodd dair na nef, does un creadur byw, gymherir iddo ef. Cyflawnder mawr o ras di rai, sydd ynddo fythol yn parhau. Rhif yr emyn 311. Merched cafwyd dathliad penblwydd i ddathlu 8 mlynedd o gymorth Cristnogol. Ac yn yr oedfa yna arbennig oedd, ond ges i gerdyn, y cerdyn du yma, gyda gweddi arni. Ac felly, gadewch i ni gynorthwyo yn gilydd drwy
wrando'n gyntaf ar weddi cymorth Cristnogol cyn mynd rhagddo gyda fy myfyrdodau fy hun. Dyma weddi sydd yn dod o Jerusalem gan parchedigaf Ddoctor Hosam Naum. Archesgob Anglicanaidd ydyw yn Jerusalem. Ac dyma ni. O dad grasol, daeth dy fab bendigedig Iesu Grist o'r nefoedd, i fod yn fara ar gwirionedd sy'n rhoi bywyd i'r byd. Yn dy drygaredd dyro fwyd i bawb yn Gaza, a thu hwnt sy'n dioddef o newyn mwyn iddynt derbyn bara i fwydo'i cyrff a bara'r bywyd i gynnal ein heneidiau. Trwy rym dy ysbryd tyd ar rhyfel creulon hwn i ben ar frys, gyda rhyddhad i'r holl garcharorion, gofal meddygol i'r clwyfedig, cysur i'r rhai sydd wedi colli anwyliaid, ac agor lwybr i greu heddwch cyfiawn a pharhaol yma yn y wlad lle byd y fab, ein harglwydd Iesu Grist ei hun, yn gweini yn ystod ei fywyd daearol. Yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd sanctaidd un Duw yn awr a hyd byth. Yma heddiw, yma yn y crwys, deithom ger dyfran y bore yma mwyn myfyrio ar dair ac ar dy alwad i ni heddiw. Yn llyfr Genesis, fe glown am yr alwad i Abram adal Mesopotamia a'i dylwyth. Fe wrandaodd Abram ar yr alwad i fynd ac ymsefydlu yng Nghanan. Yr addewid gan Dduw oedd gwneud Abram a'i dylwyth yn genedl fawr ac iddi bendith Duw. Mae'n anodd dychmygu gadael popeth cyfarwydd, gadael cartref a theulu, heb wybod i ble roedd yn mynd. Eto i gyd camodd Abram ymlaen oherwydd ei ffydd yn niw ar alwad. Blynyddoedd maith yn ddiweddarach mae nifer yn gadael eu cartrefu clyd ac yn mynd i gynorthwyo mewn gwledydd sydd yn dioddef ar gyfyngaid yn garol, mwyn galw am heddwch ac ateb y galw am fyd gwell. Yn debyg i Abram, maent yn mynd i dir anhysbys a gwynebu perygl enfawr, ond gyda gweledigaeth o obaith. Diolchwn amdanynt am y gobaith a'r cariad a ddynoliaeth sydd yn perthyn iddyn nhw. Yn y byd sydd ohoni, ble wyt ti, Dduw, am ein galw ninau y bore yma i gamu ymlaen? Boed i ni fod yn effro i ddelwad. Congolfaen y dewrder hwnnw i'w ffydd, fel y dwedais drwy dy bobl, ein tardnefol yn wyneb anobaith y sefyllfa yn Gaza. Cofiwn am eiriau Paul yn ei lythyr at y Rufeiniaid, yn datgan fod Abraham wedi gobeithio pan nad oedd rheswm dros obeithio. Boed i ni brofi'r gobaith anorchfygol. Felly heddiw, pan edrychwn ar ein byd, gwelwn lawer sy'n peri anobaith, rhyfeloedd newyn, teuluoedd ar chwal. Eto, mewn ffydd can weld yr hyn na ellir ei weld. Duw yn gwneud y meirw'n fyw,
Dyw yn galw i fod yr hyn nad yw'n bod. Mae'r ffydd hon yn arwain at obaith. Fel y gwyddos arglwydd, mae gobaith yn gofyn aberth. Roedd Abram yn gwybod hynny. Roedd Iesu yn gwybod hynny. I gariad ef at y byd a'i arweiniodd at ffryn Calfaria. Ond daeth bywyd newydd yn ei sgil yn do. Trwy'r cariad hwnnw, daw'r gobaith anorchfygol mae'r byd ei angen. Cariad sydd yn gofyn i wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn wrthyn. Carwch eich golynion a gweddiwch dros y rhai sy'n eich erlyd. Dyna'r cariad beiddgar sy'n ein galw ni heddiw hefyd, i faddau rhywun sydd wedi'n clwyfo, i adeiladu pontydd yn ein cymunedau, i sefyll dros y rhai sydd yn cael eu tanseilio gan anghyfiawnder. O Dduw, dysgen ni ymddiried fel Abraham, ac i garu ac arwain fel dy fab Iesu. Tyrd a heddwch lle mae'r rhyfel, tyrd a bara lle mae newyn, tyrd a goleuni lle mae tywyllwch. Gofynnwn hyn oll yn enw Iesu Grist ein harglwydd, yn enw'r hwn yn dysgodd i ni weddi fawr. Ein trydydd hemyn y bore yma yw rhif yr emyn 199. Dyma gariad, pwy a'i treitha, anchwiladwy ydyw ef. Dyma gariad i'w ddymderoedd, byth ni threiddia nef yn nef. Rhif yr emyn 199.
Ar y 4 ar 15 o Dachwedd 1977, edfanodd Boeing 757 drwy'r awyr dros fôr y canoldir. Ar ei bwrdd roedd nid yn unig dyn, ond pwysau trwm cenedl gyfan wedi degawda wrth daro. Ac wrth i'r awyren droi tuag at faes awyr Ben Gwrion, mae teithiwr yn sedd 1A yn gwybod bod pob milltir yn ei ddwyn yn nes at yr hyn y mae llawer yn ei alw'n hunanladdiad gwleidyddol, ac hefyd at ei dranc personol ei hun. Y dyn oedd Anwar Sadat, arlywydd yr Aifft, yn hedfan i ganol tir y gelyn Israel. Roedd ei gynghorwyr ei hun wedi erfyn arno fo i beidio mynd. Roedd arweinwyr Arabaidd ar draws y dwyrain canol yn condemnio'r syniad fel ffwlbri llwyr. A derbyniodd o lu o fygythiadau yn ei erbyn ei fywyd gan eithafwyr, a welai ei genhadaeth fel brad. Ac eto, roedd o yn eistedd yno ar yr awyren yn benderfynol, yn cario yn ei ges lleder nid arfau rhyfel, ond geiriau o heddwch. Yn y ces na, oedd araith, oedd am gael ei chyflwyno o flaen Senedd Israel y Knesset. A pan graniodd yr awyren honno ar dir Israel, anodd oedd credu mai dyma'r tro cyntaf ers bron i 3 degawd i arweinydd Arabaidd osod ei droed yn y wladwriaeth Iddewig. Dyma ddyn oedd wedi ymladd nid 1 rhyfel, ond 4 rhyfel yn erbyn Israel. Bellach yn cerdded i lawr grisiau awyren i wynebu ei elynion. Ond deallai Sadat rhywbeth dwfn y diwrnod hwnnw. Yr angen i ddewis llwybr amgenach oedd yn gwybod bod brwydr nid bob amser yn cael ei hennill ar faes y gad, ond hefyd yn y dewrder i estyn llaw pan mae'r byd yn disgwyl i chi godi dwrn. Mae taith Sadat yn ein atgoffa o daith arall, un o gymherod gŵr arall 4,000 o flynyddoedd yn gynharach. Yr oedd Sadat yn ei alw fo yn Ibrahim o ran ei draddodiad grefyddol. Yr oedd prif weinidog Israel yn ei alw fo'n Avraham, yn una fel Cristnogion Abraham. Yn Genesis pennod 12 mae Duw yn galw ar Abram i adael popeth cyfarwydd ar ei ôl yn Mesopotamia. Dos o'th wlad ac ori wrth dydolwyth ath deulu i'r wlad a ddangosaf i ti. Ac fel cynghorwyr Sadat, mae'n debyg fod teulu a chymuned Abraham wedi cwestiynu'r ymadawiad radical hwn. Fel Sadat yn hedfan i dir y gelyn, roedd Abraham yn mentro i fan gwbl anhysbys diarth iddo. A bydd rhaid iddo i'r ddau ddyn ddewis rhwng diogelwch y cyfarwydd ac ansicrwydd. Ond sylwch ar yr hyn y mae Duw yn ei addo i Abraham. Gwnaf di yn genedl fawr, a bendithiaf di, marwgaf denw, a byddi di'n fendith. Bendithiaf y rhai sy'n dyfendithio, a melltithiaf y rhai sy'n dyfelltithio. Ac yno ti, bendithi'r holl dwylwytha'r ddaear. Dyma sleid o'r daith hir
a pheryglus y gwnaeth Abraham a'i deulu drwy Mesopotamia i ardal Syria heddiw, ac yna aros chydig bach yn Israel fodern cyn mynd yr holl ffordd i'r Aifft a cyn yn ôl ymsefydlu yn ardal Canan. Ond yr hyn sydd yn bwysig i ni glywed wrth glywed geiriau Duw oedd nid ar gyfer Abraham yn unig roedd o mynd i gael ei fendithio. Roedd o am fod yn fendith ar bawb, a oedd yn ymestyn ar bob cenedl, pawb ymhlith pobloedd y byd, hyd yn oed cyn elynion. Ac hoffwn ni y bore yma ar chwilio'n gyntaf, beth sydd yn cymell dewrder o'r fath? Beth a alleogodd Abraham a Sadat yn 1977 i gymryd y cyma rhyfeddol hyn? Ffydd mewn un gair. Wrth gwrs nid ffydd ddall, ond y math o ffydd y mae'r llythyr at yr Hebreaid yn sôn ac yn ei ddisgrifio ym mhennod 11. Yn awr y mae ffydd yn warant o bethau y gobeithir amdanynt ac yn sicrwydd o'r bethau na ellir i gweld. Trwy ffydd felly, yr ufuddhaodd Abraham i'r alwad i fynd allan i'r lle, yr oedd i'w dderbyn yr etifeddiaeth. Ac fe aeth o allan heb wybod i ble yr oedd yn mynd, fel mae'r llythyr yn mynd ymlaen i sôn amdano. A ni allai Sadat weld beth a fydd yn ei ddisgwyl ymhen ei daith o chwaith. Ni allai warantu y byddai prif weinidog Israel, Menachem Begin, yn ei dderbyn gydag unrhyw beth heblaw elyniaeth. Ni allai wybod y byddai y cam beiddgar yma yn arwain at gytundebau arloesol Camp David. Pwy feddylia fysa hyn maes y law hefyd yn arwain at wobr heddwch Nobel, ac hefyd heddwch parhaol rhwng yr Aifft ac Israel. Hefyd, un o'r pethau sicrhawyd o'r trafodaethau yma oedd dychwel yr holl diriogaethau a feddianwyd yn y rhyfeloedd ym 1967. A dyna fel y fi. Ond roedd ganddo ffydd bod heddwch yn bosibl. Pan oedd pawb arall yn gweld gwrtharo parhaus yn unig. Yn yr un modd ni allai Abraham weld wlad ar ei ddewid. Ni allai ddychmygu'r genedl fawr a ddeiau o'i ddisgynyddion. Ni allai ragweld sut y byddai ei daith yn bendithio holl leoedd y ddaear, ond camodd ymlaen mewn ffydd fel Sadat. A dyma yn union y ffydd y mae Paul yn ysgrifennu amdani yn ei lythyr at yr Rufeiniaid. Dyma ni. Yn y Duw a ddywedodd hyn, y credodd Abraham, y Duw sy'n gwneud y meirwn fyw ac yn galw i fod yr hyn nad yw'n bod. A'r credu hwn, a gobaith tu hwnt i obaith, a'i gwnaeth yn dad cenhedloedd lawer. Dyma'r gobaith a glywsom amdano nos Fercher wrth ddathlu penblwydd cymorth Cristnogol yn 80 oed yn y Tabernacl. Y gobaith tu hwnt i bob gobaith. Y gobaith anorchfygol. Ac weithiau mae'r gweithredoedd mwyaf trawsnewidiol o ffydd yn digwydd yn union pan mae'r amgylchiadau yn ymddangos yn anobeithiol. Ac wrth feddwl am Abraham yn y llythyr at yr Rufeiniaid, gwelwn, mae nid trwy'r gyfraith y daeth yn gyfiawn, ond trwy ffydd. Yn aml iawn mae'r gyfraith ond yn amlygu neu'n fodd i fesur ein diffygion ni.
Ni allai'n gwneud ni yn iawn, yn bobl gyfiawn, ac yn fwy pwysig yn gyfiawn ger bron Duw. Yr hyn sy'n gwneud y gwahaniaeth yw'r ymddiriadaeth, credu yn y Duw sy'n cadw i addewidion. Yn Iesu Grist, fel y gwynnu, mae'r addewid wedi gyflawni. Bu farw dros ein troseddau a chodwyd yn fyw mwyn i ni gael perthynas iawn. Mwyn i ni gael perthynas gyfiawn gyda Duw. Dyna yw gwir gyfiawnder, nid yn seiliedig ar ein gweithredoedd, ond ar ein ffydd yn Iesu, a'r berthynas newydd sydd gennym ni gyda fo. Ac ynddi cawn ni'r gobaith anarchfygol. Eto, y bore yma yn ail, hoffwn ni archwilio ystyr gobaith a ffydd. Fel y soniais i gyda'r plant, i mi mae gobaith fel ffydd sydd yn ymestyn i'r dyfodol. A pan geodd Sadat i'w regis ar yr awyren honno mwyn paratoi hedfan, roedd o'n dewis gobaith dros batryma cyfarwydd, cysineb a rhyfel. Ac pan alwodd yr arweinwyr Arabaidd ef yn fradwr ac eithafwyr yn bygwth ei fywyd, daliodd ei afal ar obaith am y fore gwell. Roedd yr apostol Paul yn gwybod rhywbeth am obaith mewn amgylchiadau amhosibl yn doedd, wrth iddo fo ysgrifennu o'r carchar Rhufeinig na yn ei lythyr at y Philippiaid. Ac yr wyf yn sicr o hyn, medda fo, y bydd i'r hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Nid optimistiaeth naif oedd gyda Sadat. Roedd ganddo fo'r argyhoeddiad dofn yma bod heddwch yn werth mentro popeth drosto. Ac yn rhyfeddol cafodd ei obaith i gyfiawnhau a'i wireddu. Fel y soniais i, mae yna heddwch bellach rhwng yr aifft sydd wedi parhau am dros 45 o flynyddoedd ers y cyfarfyddiad hanesyddol hwnnw. Daeth yr amhosibl yn bosibl oherwydd bod gan rhywun y dewrder i fentro a chydio mewn gobaith. Ond mae gobaith fel y gwyddo'n ni nid heb ei beryglon. Fel y gwyddo'n ni o ddarllen y Beibl, mae buddugoliaeth a dioddefaint yn aml yn cydgerdded, yn dydy. Fe arweiniodd cariad Sadat at heddwch, ond hefyd fe arweiniodd cariad Sadat at ei farwolaeth ei hun ym 1981, gan eithafwyr na allant nhw dderbyn cymod gyda chyn elynion. Eto, hyd yn oed wedi ei farwolaeth, mae'r heddwch Sadat yn parhau. Am iddo beidio bod ofn mentro. Am iddo beidio ildio i ofn. Yn olaf ar hyn, hoffwn ni ella i chwilio ymhellach ydy beth sydd yn ein cymell ni i ddangos y dewrder y ffydd, ond y cariad wrth gwrs, tuag at y nod. A dyma galon y neges wrth gwrs, fel ym mhob agwedd o'n cred ni, sef cariad. Yn ei lythyr cyntaf mae Iowan yn dweud wrthym fod cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Roedd taith Sadat yn y pen draw wedi ysgogi gan gariad. Cariad at ei bobl, cariad at heddwch, cariad at ddyfodol rhydd o gylch dieflig di-ddiwedd trais. Ac os ddarllenwch chi, a mi fyswn i'n eich annog chi i ddarllen araith
rhoddodd Sadat ger bron y Senedd, y Cneset. Mae'n araith. Does dim seboni yn yr araith yna. Mae'n araith ddiflewyn ar ddafod yn dwrdio Israel ac yn amlygu gwirioneddau am yr angen i gydnabod y Palesteiniaid fel pobl cydradd. Y trigolion mae'n sôn amdanyn nhw sydd wedi byw yno ers canrifoedd. Mae'n sôn am yr angen i drigolion, Mwslemaidd, Iddewig a Christnogion gallu cydfyw yn Ninas Jerusalem heb rwystyr, fel y bu am ganrifoedd. Fel gyda'n plant ni, mae rhaid i ni fel rhieni wrth gwrs weithiau ddweud y gwirioneddau, pa mor anodd mae hynna'n gallu bod weithiau. Ond, da ni'n gwneud hyn oherwydd mwyn iddyn nhw osgoi camgymeriadau, mwyn iddyn nhw osgoi peryglon cymdeithas. Ond dyna beth yw cariad ynde. A dyma beth sydd yn rhyfeddol. Nid yw cariad yn bendithio rhaim rydym eisoes yn gofalu amdanyn nhw yn unig, ein teuluoedd, ein cymdogion. Ond mae Iesu yn ein gorchymyn i garu eich gelynion a gweddio dros y rhai sy'n eich erlyd. Nid yw hynny yn rhywbeth naturiol, ond mae'n gofyn i ni roi heibio ein rhagfarnau a'n gorffennol. Mae'n gofyn y math o gariad dwyfol y mae Paul yn ei ddisgrifio yn ei lythyr cyntaf at y Corinthiaid. A wrth gwrs, mae'r darlleniad yma'n gyfarwydd i'n unau wedi ni glywed o mewn sawl priodas. A mae cariad yn amyneddgar, a mae cariad yn gymwynasgar. Nid yw cariad yn cenfigenu, nid yw'n ymffrostio, nid yw'n ymchwyddo. Y mae'n goddef i'r eithaf, yn credu i'r eithaf, yn gobeithio i'r eithaf, yn dal ati i'r eithaf. Pan estynodd Sadat i law i brif weinidog Israel begyn, roedd o yn ymgyrffori'r cariad radical hwn. Y cariad nad yw'n cadw cofnod o gamweddau. Y cariad sy'n gobeithio bob amser. Y cariad sy'n dyfal barhau, hyd yn oed pan mae cymaint yn y fantol. Heddiw, mae Duw yn ein galw ninau, pob un ohono ni, un taith ni ein hunan. Y taith o ffydd, gobaith a chariad yng Nghrist. Efallai dim o'r dramatig a hediad Sadat Jerusalem, neu ymadawiad Abraham o Mesopotamia, ond mae pob taith heriol yn arwyddocaol yng ngolwg Duw. Efallai eich bod chi'n cael eich galw i geisio cymod a chymar o fewn y teulu ar ôl blynyddoedd o ymballau. Efallai eich bod chi'n cael eich galw i faddau rhywun sydd wedi'ch clwyfo yn ddofn. Efallai eich bod chi'n cael eich galw i adeiladu pontydd yn eich cymuned lle bu muriau a rhaniadau. Fel Abraham ac fel Sadat, efallai na fyddwch chi'n gallu gweld wir y canlyniad o'ch gwaith chi ac o'r cariad yna. Ond mae Sadat yn ei araith yn gyson yn sôn am ddymchwel y muriau seicolegol. Weithiau mae'r muriau seicolegol yn fwy disigl na muriau gweledol. Efallai fydd eich cynghorwyr, eich ofnau, dolurio'r gorffennol, eich ystyriaethau ymarferol yn cynghori yn erbyn cymryd y risg. Ond mae ffydd yn ein galw ni i gamu ymlaen beth bynnag, gan ymddiried y gall cariad Duw, draws newid hyd yn oed y gwrthdaro mwyaf posibl. A dawodd Duw i Abram y byddai trwyddo ef, holl deuluoedd y ddaear yn cael ei bendithio,
ac yn wir trwy linach Abraham daeth y Meseia i'n plith, sy'n cynnig cymod i'r byd. Yn allweddol, a mae'n bwysig cofio hyn, fe ddechreuodd Abraham ei fywyd fel Abram, sef tad dyrchafedig. Fe roddodd Duw enw arall arno fo. Tad y cenhedloedd, Abraham. Nid ond yr Iddewon, nid ond y Mwslemiaid, ond hefyd wrth gwrs y Cristnogion. Nid oedd dewder Sadat i ddewis heddwch yn rhoi terfyn ar y gwatharo rhwng yr Aifft ac Israel yn unig. Dangosodd e'r byd cyfan bod cymod sy'n ymddangos yn amhosibl a bosibl. Nid oes angen ar y byd mwy o bobl sy'n dewis llwybr cyfarwydd o raniad a gwrthdaro. Mae rhaid i ni gael y pobl sydd yn barod i gamu allan mewn ffydd, sydd isio gobeithio, pam nad oes rheswm dros obeithio, ac i garu hyd yn oed ein golynion fel y gorchmynodd Iesu i ni wneud. Boed i chi fod yn barod i fwrw ar eich awyren i Jerusalem eich hun, a boed i chi ddarganfod fel y mae nifer eraill wedi wneud, pan ddewisiwn ni ffydd dros ofn, gobaith dros anobaith, a chariad dros gysineb. Nid ydym yn newid ein stori ein hunain yn unig, ond da ni yn helpu ysgrifennu pennod well yn stori fawr iechadwriaeth Duw i'n byd. Mae'r daith yn dechrau gyda'r cam cyntaf, beth am i ni ddechrau hi. Mwyn ei enw. Amen. Fe ddiweddwn ein addoliad y bore yma drwy gydganu Rhif yr Emyn 731. Gariad dwyfol uwch bob cariad, londer nefoedd tirdi lawr, ynom ninnau gwnaed y drigfan a choronau darfaith fawr. Rhif yr Emyn 731.
Dyr o weld dy iachawdwriaeth wedi hadfer yno ti. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydda gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.